Гәдоуҭатәи аковид госпиталь уанааҩналалак, даҽа дунеик уагәыланахалоит. Араҟа аҳақьымцәеи ачымазцәеи есыҽны аԥсҭазаара иазықәԥоит. Ареанимациа аҟәша актәи аихагылаҿы ишьҭоуп 13-ҩык ачымазаҩцәа. Аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит урҭ реиқәырхаразы. Уажәы ааигәа уахыки-ҽнаки рыла рыԥсҭазаара иалҵит фҩыуаак ачымазаҩцәа. Ареанимациа аҟәша аиҳабы Ангелина Калинина илҳәоит, дара ахәышәтәырҭахь инаргаанӡа ргәабзиара аҭагылазаашьа шыуадаҩыз. Самый молодой из них был мужчина 36 лет. Он был в крайне тяжёлом состоянии, поступил уже с декомпенсированной основной патологией, от которой он предположительно скончался. Аԥсыҭбарақәа ыҟоуп жәаҳәарада, аха зыԥсы еиқәырханы илырҩаауа заҟаҩы ыҟада? Ареанимациа аҟәша аҩбатәи аихагылаҿ акәзар, аҽыхәышәтәра иахысуеит 30-ҩык ачымазаҩцәа. Дара ирҳәоит аԥсреи абзареи шрыбжьагылаз, иахьа даҽа блак ала адунеи ишахәаԥшуа. Абра аиҳабыра рызегьы, аврачцәа, круглосуточно абра иаҳхагылоуп амедсестрацәа иҟарҵо, иҭабуп даараӡа расҳәар сҭахуп. Актемра уи ҟашәымҵан сҳәан сжьаны, егьи ҟарҵеит. Уи ҟарымҵар сахьыҟаз Аллаҳ идыруан аха. Иара аԥара шәшәама уи азы? Мамоу, мамоу, аԥара вообще капеик сымшәаӡеит. Рызегь абра иҟарҵо жәбар, амедсестрацәа Тҟәарчал, Гал абра иаҳзаауеит. Ушьҭа с 30-го числа Гагра сахыст, ареанимациа сахыст, абра сҷыгәӡа. Уажәы хар сымаӡам, хәымшуп иахьа ара сааижьҭеи. Ибзиан схы збоит уажәшьҭа, иахьа контрольлагь сзыҟарҵарц ауп. Иаҳхәаҳгәылара ԥсрак ыҟан, абра ҳахьнеиз ауп иахьа аҭаацәа зегьы ирыхьуазаарын, иаҳзымдырӡеит. Аԥсы днаргеит ду, ҳгәылара 150 метров ракәын иаҳабжьаз ду, сыԥхашьан сахьнеиз ауп иахьа. Тҟәарчалынтәи, цәгьалаҵәҟьа сааит, цәгьалаҵәҟьа. Аха уажәы улучшение пошло, хар сымам. Хар сымам, уажәшьҭа сыбзиахар ҟалап. Анцәа шәиныҳәа, аӡәгьы агәабзиара Анцәа ишәиҭааит, Анцәа суҳәа. Грипп хәыҷык сыхьџьысшьан, аха сыноурышьҭ, ақыҭахь хәшәқәак сырҭан, ахәшә исырҭоз сгәы иқәымгыло иалагеит. Нас Гагра сыргеит, Гагра сахьларгаз, уаанӡа скорыйла саарган, ара кислородла сықәнаргеит, скорыйла сааргеит. Егьыс шьҭа сеиӷьхо салагеит, иҭабуп. Нулевоиуп исымоу пневмониа. Иахьӡеит. Аха ашора шьҭыҵра ианалага, ишәан амни агәыр сзыҟарҵеит иацы. Иацы исзыҟарҵеит, аха уаахьаԥшаанӡа аҷаҷмаса. Рус зегьы дара рус рдыруеит. Иааит, дара рус ҟарҵеит, ибыгу рҳәоит, ибзоу рҳәоит, зегь ҟарҵеит. Агәыр азыҳәан мааҭк ҳамшәац, ахәшә азыҳәан мааҭк ҳамшәац, иаша уасҳәап, аврачцәа агәабзиара Анцәа ириҭа. Даара рычҳара ӷәӷәоуп. Ажәлар ирасҳәац уброуп, убранӡа инарымга. Иалҵуа дыҟоуп, иалымҵуа дыҟоуп. Уи дасу иара иорганизм шықәԥо еиԥш. Аӡәгьы ииҳәо харымҵааит, ицаны иҟарҵа. Абри аҩыза вопрос ауп, аиеи. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, аԥсацәа шәҩык роуп иаҳанхаз. Иҟарҵароуп зегьы, алаҵа. Иааидкылан аковид госпиталь аҿы аҽыхәышәтәра иахысуеит шәҩыуаак ачымазаҩцәа. Акорпус ахадаҿы акәзар, ахԥатәи аихагылаҿы ишьҭоуп 40-ҩык рҟынӡа. Аҳақьымцәа ирҳәоит, ауааԥсыра рхала аҽыхәышәтәра ишалаго, анаҩс ргәабзиара ануашәшәырахалак, ашьҭахь аҳақьымцәа ирыдҵаало иалагоит. Убри иахҟьоит рчымазара ауадаҩрақәагьы, рҳәоит дара. Еиҿаԥшны иаҳҳәозар, уажәы ишьҭало ачымазцәа, ҩымчыбжь раԥхьа ишьҭалоз ачымазцәа, уажәтәи аамҭа иаҳагьы ицәгьоуп, избан акәзар, ианаамҭоу абольницахь ицаӡом, ианаамҭоу ахәшәқәа рыжәӡом, ианаамҭоу обследование ҳҳәозар, иҟарҵаӡом. Ргәабзиара ианыцәгьахо, иааиуеит уи азыҳәан рыхәышәтәрагьы цәгьахоит. Араҟа аҽыхәышәтәра иахысуа ирҳәоит ахылаԥшра бзиа шрымоу, сааҭ-сааҭла ахәшәқәа шрыдыркыло. Урҭ рхыԥхьаӡараҿгьы иҟан ачымазара агәра зымгоз, алаҵа аҟаҵара зҭахымызгьы, аха уажәшьҭа ачымазара аҟынтәи рхы ахьчаразы алаҵа аҟаҵарагьы иазыхиоуп. Сара иаҳа-иаҳа осложнение сымоуп, полностью сакит. Аиашазы, аковид агәра згаӡомызт сакаанӡагь. Ну, стәаны сҵәыуон, амыткәма сҳәон, арҵәа-арҵәа схәаҽуан, аҳауа сзаагаӡомызт, схәыҷқәа хъагахон, мама дыԥсит, дабаагари ҳәа. Нас ирулак исҿаҳәаноуп абрахь сшааргаз, Аҟәа ҭыԥ аҟаӡамызт. Санаарга, сҭырхын, егьин скәаԥӡа абра сшьҭоуп, иаҳхагьежьуеит зегьы, все довольны, аиашазы. Анцәа иныҳәааит ҳҿарацәа зегьы, даара џьабаа рбоит, ԥшьҩык-ԥшьҩык лыҩналан иҳацхраауеит, иргоит ҳанализқәа иахьа жәантә, зегьы-зегь хәыҷык акыр сфо сҟарҵеит, сыԥсы ҭоуп. Сара сшьақар ӷәӷәаны исымоуп, сшьақароуп, са сшьақар ӷәӷәаны инхала, ари акы зкызгьы, аха сара имаҷны искит, аха инахәҭаҵәҟьа сааит, инахәҭаҵәҟьазгьы схаҵгылт. Алаҵа шәымазма? Алаҵа ҟасҵахьан, исыхәеит, убри алаҵа иҟасҵаз сыхәеит. Декабрь 21-азы иҟасҵеит, ианвар 11-азы иҟасҵеит аҩбатәи. Алаҵагьы ҟашәҵа, аҳәара ҟасҵоит ажәлар рахь, абольница шәымшәан, Гәдоуҭа шәааит, ареиԥш, сара абольницақәа сныҟәахьеит, Краснодарума, Ростовума, еиӷьны аус ахьыруз збахьазар, уахаҵәҟьа сыԥсаҵәҟьа шәымхьаӡан. Даара ирыцхраауеит, даара ирыцхраауеит, ицәам, итәам, игылам, ршьапы иқәгылан, иахьа хәлаанӡа аҩроуп изҿу. Ирҳәон, ииашаҵәҟьаны агәра згаӡомызт, абас сылала исымбар. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, иаҳзааԥсаз зегьы. Хар сымам, целый день акапельница анысхагылаз аан вообще без перерыв, ну. Шаҟа шықәса ухыҵуеи? 21. Исыхьхьан знык. Арахь уақәшәазма усҟан? Ааи, аҩны исхызгеит. Нас иухьхьазҭгьы маҷк ухы умыхьчаӡози? Исмыхьчози, вообще аҩны сдәылымҵит мызкы, исыхьыз всё равно сыздырам ишсыхьыз. Аҵыхәтәантәи аамҭазы акомпиутертә томограф ала азрыԥҳақәа гәазҭарц азы ахәышәтәырҭахь иааиуа рхыԥхьаӡара иацлеит, мышкы 50-ҩык рҟынӡа рхыԥхьаӡара наӡоит. Омикрон зыхьӡу аштамм урҭ рыԥҳа аха рымаӡам, КТ аныҟаҳҵо. Адельта штамм урҭгьы змоу, нас ҳа ҳашҟа арахь иааиуеит, урҭгьы рыԥхақәа аха рымоуп ирацәаҩны. Асааҭ 10 рзы аусура ҳалагоит, 4 рҟынӡа аус ҳуан, уажәы асааҭ 6 рҟынӡа, аха КТ иҟаҳҵо убри садхалоит, избанзар ауаа цәгьала ирацәаҩуп, урҭ рыԥҳақәа игәаҭатәуп еилыхны, еиҭкааны, избанзар даараӡа ицәгьоуп убри аусураҿы. Иҳәатәуп иара убасгьы агоспиталь аԥшьбатәи аихагылаҿы иаадыртыз аҟәша ҿыцгьы аусура ишалагаз, араҟагьы ишьҭарҵахьоугьы шыҟоу. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.